Imferǧen, timferǧin n tiliẓri JSK News TV, ad tilim yid-neɣ tikkelt-agi di ttiɛad, imi abrid-agi newwi-d yid-wen yiwen gar yitran n terbaɛt n yilmeẓyen n Leqbayel d terbaɛt taɣelnawt. Wagi d Mass Ḥamid Ṣadmi, aɣ-d-imeslayen ɣef wayen icudden ɣef terbaɛt-agi n yilmeẓyen n Leqbayel. Qqimet yid-neɣ, ilit di ttiɛad, 7:45 n tmeddit. Tanemmirt.